Пайдайаг куы уа куыстуат, уӕд цӕуылнӕ хъуамӕ бацархайа йӕ рапарахатыл? Биоэтанол уадзыны заводтӕ нӕ республикӕйы фаг не сты. Чи дзы ис, уыдон та сты ӕххуысхъуаг. Афтӕмӕй ацы ӕрдзон артаг экологийӕн зиан нӕ хӕссы. Стӕй ма ахъаз уаид нӕ республикӕйы экономикон уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн дӕр. Цавӕр авналӕнтӕ ис цымӕ биоэтанол уадзыны куыстӕн нӕ регионы? Нӕ уацхӕсджытӕ бӕстонӕй ӕркастысты ацы фарстамӕ ӕмӕ бацӕттӕ кодтой мӕнӕ ацы ӕрмӕг. Уӕрӕсейы хоры куыст ног технологитӕм гӕсгӕ фыццаг кусын чи райдыдта, уыдоны хсӕн ис ацы завод дӕр. Нымад у раззагдӕртӕй иуыл. Ам хоры хауӕццӕгтӕ нӕ калынц, фӕлӕ сыл бакусынц ӕмӕ дзы нырыккон технологиты фӕрцы рауадзынц биоэтанол. 2012 азы уӕды премьер-министр Владимир Путины уынаффӕмӕ гӕсгӕ биотехнологийы рӕзтӕн Уӕрӕсейы сарӕзтой сӕрмагонд программӕ. Сфидар кодтой куыстуӕтты номхыгъд, бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Бар кӕмӕн радтой, уыцы куыстуӕттӕн ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ бар дӕттынц фондз азы дӕргъы артаджы ног хуыз уадзын. Раздӕр-иу биоэтанол ластой фӕсарӕнтӕм, ахорӕнтӕ ӕмӕ артаг цы заводтӕ аразынц, уыдонӕн. Ныртӕккӕ та уавӕр афтӕ у, цӕгатирыстойнаг куыстуат канд хъомысӕй хъуаг не ййафы, кусджыты дӕр фаг нӕй. Кадры, которых Мах ам цы кусджыты схъомыл кодтам, уыдон махмӕ не нхъӕлмӕ кӕсдзысты, сӕхицӕн куыст ссарынц. Куыстӕй фӕхаудысты 75 адӕймаджы. Куыстуаты хъомыс биоэтанол аразынӕй уыд 5000 деликаторы бонмӕ. Цӕмӕй дарддӕр дӕр куыст дзӕбӕх цӕуа, уый тыххӕй байгом кодтой ног куыстуат. Кӕндзысты дзы глюкозӕ ӕмӕ къафетты иу хуыз, карамель. Ӕрвитдзысты сӕ фӕсарӕнтӕм. Фӕлӕ уӕддӕр заводы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц биоэтанол уадзын кӕд райдайдзысты, уымӕ. Заводы кусджытӕ ӕмӕ разамынд куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй пайда у. Уыимӕ ӕрмӕст заводӕн нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы бюджетӕн дӕр ахъаз уыдзӕн. Хорз ма уый у, ӕмӕ биоэтанол уадзыны технологи экологи нӕ хъыгдары. Ныртӕккӕ бирӕ бӕстӕты ацы техникӕйӕ парахатӕй пайда кӕнынц, кӕмдӕрты органикон артаг раивтой биоэтанолӕй. Зӕгъӕм, Амерычы транспортӕн йӕ фылдӕр пайда кӕнынц биоэтанолӕй, ӕрмӕст ма йӕм бафтауынц бензин. Это жидкое топливо. Ацы артаджы спиртимӕ баргӕйӕ дон нӕй ӕмӕ уый хорз у. Кӕрдӕг куы сзайы, уӕд дзы ис биоэтанол райсын. Нӕ алыварс цыдӕриддӕр ис, уыдонӕй райсӕн ис биоэтанол. Ахъаз у экологийӕн. Уӕдӕ адӕймаджы ӕнӕниздзинад дӕр нӕ бахъыгдардзӕн. Фӕлӕ биоэтанол уадзыны куыстуӕтты ныхмӕ чи ис, ахӕмтӕ дӕр разынд. Афтӕ сӕм кӕсы, ӕмӕ артаджы ног хуыз аразыны куыстӕн йе знаггад йӕ пайдайӕ фылдӕр у. Стӕй цыма нӕ бӕстӕ ахӕм хъомысӕй ӕххӕст нӕу, Фӕлӕ уый раст нӕу. Ӕрмӕст Цӕгат Ирыстоны ис нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм дыууыны фондз куыстуаты. Уыдон экономикӕйы рӕзтӕн ӕнӕмӕнг ахъаз сты. Нӕ республикӕйы цы заводтӕ ис, уыдонӕн сӕ хъомыс у 55 милуаны афӕдзмӕ. Уӕрӕсейӕн дзы рахай кодтам 40-42 милуаны афӕдзмӕ. Уый у дыууӕ хатты фылдӕр. Кӕдӕй-уӕдӕй нӕ республикӕйы фӕзындзӕн ног куысты бынӕттӕ, мах нымадмӕ гӕсгӕ, 2000 адӕймагӕн. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг Ирыстоны, бӕлвырддӕр зӕгъгӕйӕ та Мирандӕйы райдайдзысты биоэтанол уадзын. Проект конд у закъоны домӕнтӕ хынцгӕйӕ. Проект бацӕттӕ кодтой дыууӕ азы размӕ. Уыд ӕрмӕстдӕр гӕххӕттыл фыстӕй. Фӕлӕ йӕм нӕ бӕстӕйы хицауады администрацийы ӕмӕ паддзахадон думӕйы ӕркастысты, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕмӕ ныр нӕ республикӕйы фараст спиртуадзӕг куыстуатӕн сӕ бон уыдзӕн ӕрвылаз 350 милуан литры бӕрц экологон артаг уадзын. Уый та бюджет фӕхъӕздыгдӕр кӕндзӕн дыууӕ миллиард сомы. Гӕззаты Зӕринӕ, Виктория Базгадзе, Габуаты Артур, Цорӕты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.